Halo geng, good morning guys. Salam sehat, tetap semangat. Jangan lupa bahagia. Dengan bahagia kita makin sehat. Kita sudah di kapal Tinder ini. Nah, kalau mau lihat berapa besar ini kapalnya, coba lihat tuh. Ini hotel bintang 5 berjalan. Panjangnya hampir 500 meter, tingginya 80-an meter. Ada 14 deck yang bisa kita lewati untuk publik. Kemudian penumpang bisa mengangkut penumpang 5.000 dengan kru 2.000 orang, jadi bisa 7.000 orang di dalam situ. Gila ya, keren. Dan ini mesin uang terbesar ini, setiap hari ini berangkat dengan hampir full dengan kru Indonesia kurang lebih 500-an orang, dan most tamu dan pekerjanya orang Filipina. Spectrum of the Seas, Royal Caribbean. Keren. Salam dari Patong Beach, tetap sehat, tetap semangat, jangan lupa bahagia. Dengan bahagia kita makin sehat. See you again, enjoy. Galak skuter air, jet ski.